Rumah Panjai Kitai. Ok nyalai kitai begulai baru ba cherita Lansam Seruai Julan tu. Alai laban kita endang sigi udah gagit endar ka ninga tu kujung agi nyadi aku pan datai baru ga baka selama nampung cherita ke dilengka ke kitai ba tusun ti ke 66 nyin tadi. Lalu ngenang sida Ensali enggau Jawa iya ke nyau berumban-rumban belanda ngesah lansam ke bendar amat bejamah ngelaban manju enda jauh ari pengalaman dia. Nyalai sereta iya datai ba anak iya iya ke benung betangkap enggau manju nya tadi dia da Ensali tu. Lalu ensara ke seduai iya kering amat ga gaya ensali da peda lebuh nya nyangka nya laban iya ngena batu gagah berani ke diberi raja dau nya kini nuai iya. Tanda beleman iya ku jerita ngeju ke manyu ke tisi peda kenu manyu telu teduduk. Dejuk ke ensali nya tadi. Aaa Jawa perlu belanda ngagai lansam sereta lalu narit siku nya ke tisi. Aaa udah nya tadi peda tak lalu nyadi ga manyu seduai ensali tadi nya. Nya iya peketan enggau Iban belaban enggau pangan diri weh. Manyu tu uman nar ku cherita nemu deh laban iya ke Endang sigi amat kering sereta berani enda ukai tebula-bula iya nya tak lalu bedau tentu berupai ka gamal pendiau iya. Da nya pengelama iya udah belaban enggau orang bukai uhh nya tadi bendar iya udah ngelaban uhh lansam ni aku udah ke mangka mangka ke menyadi indai jalang iya nya tadi. Siko udah nengah iya kira ka nya lalu ne angkat menyadi indai jalang udah ne pangka ngagai tunggul tadi neh. Aa nya meh udah nya tadi nyau ngenang seruai ensali nyu baka ke belaban enggau lansam tadi ga manyu eh. Bendar ensali tu mangka ke manyu ba sebarang alai utai ke temu iya meh nya. Tunggul kena tunggul rebah batang kena batang patah ku cherita iya. Aaa jadi bedau ga manyu tu. Iya ngalah chengang. Meda manyu nya agi liat ne, dia ta belanda mekupa ari endur iya ke bediri tadi. Lalu ne arit laki iya ke tisi, iya perlu bediri nanam diri ba tengah-tengah nama nya laki iya enggau manyu nya tadi. Sekali manyu tu malik, peda ita indu ai nanam diri ba muai dia. Meda utai baka nya dia deh maju ada ngenung iya. Nadai sekali iya nyadang orang indu tumbuh te bisi bediri ba muai dia. Bukai ketegal takut ne ku jerita iya ngenung tang meh laban ne kala belaban enggau indu da ngelama tu ba pengawa ke baka nya uhh. Lagi memanju tu kami indu Iban ari Lubok Numpu deka meda pemerani Raja Baketan datai ari Genting Tilan. Pia ku kupa iya. Enda pansut ke jaku manyu. Jamah nya tadi ninga jaku kupa nya. Iya enda nemu berunding sekali ke ngelaban tauka enda. Da laban salah, enda da laban salah. Kebuah pia laban ba adat bansa Baketan indu enda tau endur ngengkah ke jari tauka enda tau alai nguji ka pemerani. Meda iya enda memunyi enda ngkebut dia kupa lalu mansang ngansak ngagai iya. Neh lapa da manyu ti deh nyamar raja Baketan laban maku iga ne bangat takut ke indu Iban deh. Pia ku kupa majak ngapi ke manyu nya tadi. Nyu baka iya ke belaban ngan tayar suba nya ingat kita ba tengah ruai ne. Ya. Nya meh ku jerita da amat nyu begigit ngeli mayu ai sambil ke ngengam jari iya nya tadi. Hasta pai. Sayau menua nya indu. Nadai endur aku ngengkah ke jari aku tu. Pia ku maju tu bejaku dalam ati adin bisi mega nya pansut jaku keda nya tadi nya mih aku jerita amat tak. Nyau angkat angkat gamal jari iya ka demal ke ngagai kupa. Tang enda ga. Enda kempang ga iya weh. Nya meh munyi ku nya tadi bansa Beketan ukai semina bansa Beketan kitai pan ku jaku orang tuai sigi ne tau endur kitai nguji ka pemerani enggau pengering kitai orang indu pia ku nya tadi. Nya alai meda mayu enda kempang laban iya dia ku palu nganak semak agi ngagai iya. Ti enda berani ngelaban aku mayu awak aku ga nyamah andi. Ka deka nyepi asai tampar indu Iban pia deh ku kupa weh. Sereta abis jaku nya tadi peda penu maju adat tebimbing ditampar kupa muak ari kuyu kiba iya. Nya meh orang ke meda dia tadi lebih agi bala peketan baka Sa Palin, Sa Jalang, Sa Jawa enggau semua orang bukai weh. Sama nadai munyi siku. Sida iya. Nadai memunyi enda berani engkebut lalu enda berani mansang ke mua. Meda nya tadi laban enda kala umur sida iya meda indu chukup berani nampar Raja Beketan ari Genting Tilan. Nya alai nyepi diri te semetap kuyu tadi tampar indu nya. Nya baru mayu nyu baka ai ke dipanduk kitai kenu iya. Lalu nangka iya pangan ngujung parti iya tadi nyu gesak nih. Hah ti baka tu nya enda alai deka enggai ka ku tu nyamah indu nya. Pia ku iya. Iya perlu mutar ka nangkap kupa ke agi bediri semak nyedia tadi. Tang meh benung iya tadi enchamang ke jari iya deka merekuh ke kupa. Dia tang ngelantar ular belalang siku weh kira ke meseh pah nurun ari tangga ke tanah ke iya ti. Nya meh bala dia tadi ti iya nya orang nyung nung meda pala belalang nyu kitau kitau jengau jengau dilah nyu jelar jelar. Bedau sempat jari mayu terengkah ba tubuh kupa. Dia deh ular nya tadi pun lalu melit manyu lalu masung jari iya kedua-dua piak nih. Aaa manyu perlu tegali laban betis iya sama udah diperekuh ke ular nya tadi. Nyadi maya nya mega dia orang meda ular belalang ukai siku tayuh mayuh amat datai ari babas. Bisi nya mit, bisi nya besai, bisi nya pandak, bisi nya panjai ko jerita amat nyu ngemisih bala sida nya mansang ngagai sida ke benung belaya nya tadi. Ukai utai ke beratus empa mayuh ular belalang nya tadi. Meda utai baka nya weh dia deh bala sida ke benung belaya nya tadi lebih agi bala peketan da kena nemu pasal penatai ular nya. Tanyau rari mih sida nya nyu nadai daya agi nyu nadai nyu enda berani agi belaban enggau bala Iban beketan ke dia sida nyu tabun tabun ngidup kediri rari ke bukai barang endur meh nya takut dep pantuk belalang tauka dep belit ular nya tadi. Nyadi bala beketan enggau semua sida ke enggau sa Jawa datai dia. Endang udah dipadah ke kupa magang pasal utai nya. Ti kita bisi meda utai nya lai lebih agi meda ular belalang mayuh datai dia kita anang sekali kali kita rari. Kita enda tau enda nudok kediri tauka kita nya ngali kediri ngambi ke sida nemu kita ukai munsuh. Kita anang rari kita ingat jaku ku iya ti kita rari iya sigi digagai sida iya kita laban kumbai sida iya munsuh dah pia ku kupa madah ka bala sida nya iya ke enggau ke iya. Nya alai meda bala ular nya tadi nyu datai ngemayuh nya dia dia bala Iban enggau bala Beketan. Iya ke udah nemu tak lalu sama ngetu sida nya nih. Bisi nya duduk mekeda nya tai lalu bisi nya ngali kediri meh. Sida nya nadai dikachau bala belalang nya tadi. Tang meka geli-geli mimit weh. Laban sida ke dilanggar bala ular nya tadi bangat mayuh perapat. Sapa kena geli nih. Ari kita ke ninga tu anang bebula madah ka aku, aku enda meda aku enda ninga ti. Aku berani sanu mesa nya ular nya. Anak pia weh au. Ya aku enda baka kita aku enda enda malu madah asai ular sigi takut aku. Nya alai bala beketan iya kena nemu pasal ular belalang nya tadi. Iya ke berani bisi iya kedua nguji ngelaban mantap ular nya. Ku jerita bisi ular nya mati dah kena pantap sida iya. Tang mayuh bala sida ke luput sida tadi diperekuh dipasung ke bala ular nya bala beketan tadi. Nyadi belalang ke ngelaban sida nya tadi enda mantuk sida tang meh tak masung tauka merekuh ke sida iya aja. Nya deh kebuah bala ketan tu nadai mati ya laban ne nadai dipantuk enti iya dipantuk kati ku ne mati ukai main inya racun ti nya nya uhh belalang nya enti mantuk ti nadai kena nipang iya sapa kena mati iya meh nya. Aaa nyadi bala besai ke diring barau iya ke sama udah nuntung dia lalu ditagang barau enda dasuh iya belaban ngan orang ke benung bepantap nya tadi. Nyelai endar utai tu peda aku. Enda kala ku meda utai nyelai bansa tu. Manah kitai diau diri jenuh aja kitai bediri ngibuh enggau orang nama nya kiruh kin. Pia ku barau madah ke bala iya. Taja pia, udah mayuh sekeda bala beketan enggau Iban iya ke enggau sida nyekia tadi udah bebalut ngurang sebelah penai sebelah tisi rumah sebelah ujung tanju enggau ba endur bukai. Nyadi lebuh palin nya meda mayu nyau jejengap dipasung belalang uban ngeli tajam nalah tipang nya tadi. Dia anyu sinu laban siku nya bangat pangan besai iya, ku iya. Ti sida iya bisi charut enggau orang da belaya enggau orang ku jerita lebih agi enggau bansa Iban. Dia seduai sigi enda kala enda betulung pangan diri. Nya kebuah palin nyau kasih amat iya meda pangan iya mayu nya tadi nya baka ke deka mati. Nya alai Palin lalu ngasuh Kupa bejaku enggau Belalang ke melit Manju nya tadi ngambi kena melit iya agi enggai ke Manju nya tak mati ujung-ujung iya diperekuh ke Belalang nya. Agi sekali Palin bejaku, Kupa baka kena ninga kai nya ngaga diri meh nya kini au. Semadi Palin nya mansang agi iya lalu ngulur ka diri nyungkur ka diri ba kaki iya deh. Nya baru kupa lalu negu belalang uban nya tadi ngasuh iya muka belit iya ari tubuh manyu. Udah belit uban nya tebuka tadi nya baru manyu ngasai ke mua nya bisi tampak. Taba taja pia nya tadi iya tu agi jejengap nyu baka ke deka apus. Ya. Aaa udah nya dia kupa lalu bejaku ngan Palin. Nah kati da Palin. Nama runding deh diatu? Di majak ka ngelaban kami kan lalu ngerampas menantu aku. Tauka di nya ngaku diri alah lalu enda agi bebunuh ngelaban Iban baka ke udah. Pia ku Kupa nanya Palin. Ninga jaku Kupa nyin tadi dia Palin enda betangguh agi kenu iya nyaut Kupa nyuai. Badu kami ngelaban alah kami tu ti baka tu. Kami nya diatu nya besemaya menda agi bebunuh ngelaban kitai Iban udah tu ila. Pia ku Palin nyaut Kupa. Nah kati bala madi enggau petunggal nunga ne ke Bukit Batu dian deh. Agi ke nan pedis ati ngagai sida iya. Ku Kupa ne majak nanya Palin. Enda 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 aku agi pedis ati ngagai sida iya deh. Udah tu, nadai agi kami tu ila belaya deh. Badu kami. Belaya enggau pangan diri. Pia ku Palin nyaut Kupa. Enti pia, di enda tau enda nyebut jaku di nya ba mua menyadi di Jawa empu. Ngambi ke iya ninga. Ku Kupa ga madah ke Palin. Jalai Kupa lalu ngangau ke Jawa ngagai seduai ke iya. Jawa perlu mansang ke iya. Nyadi maya nya orang tadi nyun nadai belaban agi nya jenuh. Au. Tang meh mensia tu tadi tadi agi betegaring sekeda iya. Agi mengkakai meh tudah nya tadi kiba kanan ke. Sebelah bebelah nya dia ngenat ka pemedis ketegal ke udah belaban sepagi pagi pagi nya tadi. Nyadi barau enggau bala iya pan nyau mega datai dia. Nyadi ku jerita lebuh Balin tepeda nama nya Palin tepeda ke barau dia dia ada gegetar iya tadi. Enda tentu deka merening siku nya laban barau seduai ta enggau penyadi seduai lanyau sida tiga nya tadi enda munsuh besai bala beketan lebuh nya menya. Sida iya nya udah suah betempuh enggau pangan diri. Ngujung ke bala sida Palin tu makin lama makin jauh sejauh dansak ke bala Iban ngagai ulu sungai kin. Ada tuchum barau meda Palin nyau nunduk kepala iya ke baruh. Bejaku meh nuan Palin ba mua madik nuan empu nya enggau semua kami ke ditu. Awak ke kami ninga jaku ari nuan. Pia ke kupa majak ke jaku iya enggau Palin. Palin agi merening ke baruh weh. Enda berani ngangkat kepala iya. Meda iya nya lalu enda merening agi sida dia barau ke bediri ari belakang kupa. Lalu megai jari Palin lalu ngangkat ke iya. Nyepi orang ngangkat ke iya dia Palin lalu merening peda iya tak barau dinga tadi orang ke ngangkat ke iya. Orang ke endang ngansak ke bansa sida iya ngagai ulu sungai munsuh besai sida iya ari suba. Oh angkat meh madik. Nama utai ke dikenangi ke adi agi. Kami ke datai kitu nya ukai deka mai kita bebunuh taja tubuh kami tu mayuh. Tang kami tu deka ngambi mensia kami ke udah nerampas di enda enggau adat. Pia ku Barau bejaku enggau Palin. Ninga pemanah jaku Barau nya tadi dia Palin lalu angkat iya. Taja iya nya agi ngeliat ngenat ke tubuh diri ke agi pedis baru udah diperekuh ke belalang uban disadau pagi tadi. Tanda berasai ke anu palin nya tadi nyepi diri ke nangkat ke barau iya nya lalu merap barau nih. Meda baka nya dia jawa palun tatak mega mansang ke iya lalu sama merap seduai iya. Udah nya palin lalu bejalai mai jungki iya mansang ngagai mayu iya ke agi seput-seput tadi agi gegaring ngenat kediri. Tang iya ulih ninga lalu meda utai ke dikereja sida iya dia ngimbai iya dia. Datai ba mayu dia palin jawa enggau barau lalu ngangkat ke iya tudah mayu perlu bediri. Tang agi semampai deka rebah laban seput agi agi sendat dah seput inya tadi. Tubuh iya asai ke dipasak ngena baji asai sepi iya dah. Nya alai sida tiga lalu ngiring tudah mayu ngagai mua sida kupa ensali lansam jalang. Enggau semua orang ke bediri dia. Nyadi manju tu enda dapat diri nyalai iya nya tadi lalu nudok kediri iya. Maya utai tu ke nyadi ku orang kelia weh. Dia sida sebuat nya. Nyau enda pati ke bala orang belalang iya ke udah bepasung ke sida pagi nya. Siku nadai mular nya bisi. Dipeda sida iya agi udah nya. Pia mega kijang dua iku iya ke disalak udok sebelah ujung tanju sepah pagi nya neh. Enda nemu kini ka penunga. Nyadi udok pe nyin nadai begau agi nyu jenuh ga bala udok deh. Udah nya tadi dia palin lalu bejaku laban agi ingat ke jaku kupa ke ngasuh iya bejaku. Ba mua bala Sa Jawa, ba mua mayuh dia madah kediri nya enda agi ringat ngagai sida iya. Aku bejaku tu nya terus terang tu pagi tu. Ngagai semua kitai ke bisi ditu nyengkaum bala unggal aku barau ari ulu lemanak. Aku madah kediri nya udah salah besai ngaku diri ngereja penyalah ke besai meh. Lebih agi ngagai Menyadi aku Jawa laban ku udah ngerampas endun julan ngena jalai ke salah. Jalai aku minta kita ngukum aku diatu ngambi ke kena aku nya nebus penyalah aku. Aku enda ngaie enda ngaie ngisi adat ke dipinta kita. Asal kita nya enda munuh aku enggau bala aku. Pia ku Palin weh. Udah nya iya perlu nguyang ngagai Jawa. Aku madik minta ampun besai-besai ngagai nuan ketegal penyalah aku. Aku besumpah enda ngereja utai tu agi. Tang nitihka jaku diri belama udah tu ila. Nya alai aku diatu nya ngaku penyalah diri lalu enda agi ngambu endun julan ke menantu aku. Iya ke udah disemaya kita jadi enggau igat nya. Pia ku iya nunjukka lansam kendang sama bisi dia. Nya alai igat nya mih orang ke patut ngempu iya jadi enggau iya. Manah meh iya madi. Nuan udah ulih ngaduka diri begulai enggau menyadi kitai bansa Iban. Arapka pengawa kitai beketan ka betampil jadi enggau Iban baka tu nya. Ngujungka kitai enda agi bekayau, enda agi bebunuh lalu enda agi ngalahka menua pangan diri baka ke udah. Ari diatu kitai bebaik lalu bambu diri menyadi. Pia ko Palin ngujung jaku iya. Sereta ninga jaku Palin nya tadi dia dah sida perlu tempap jari. Palin udah nya lalu bejaku baru iya. Aku minta semua kitai sama pulai niki ke rumah magang udah tu. Din kitai berami di rumah din. Ngambi ke kena nanda kitai nya enda agi belaya enggau pangan diri. Pia ku Palin. Ninga nya sida penyu gaga baru udah nya nih. Bisi nya lu manjung peda oi. Ukai semina betempap jari aja. Bala beketan enggau bala Iban lebih agi sida ketuai lalu sema sama bela gaga magang ati, pantup ati sida iya. Betabi jari lalu bisi kedua entara inya beberap enggau pangan diri. Semua sida ke pedis udah ke belaban enggau pangan diri sepagi-pagi nya tadi lalu dibai pulai ke rumah magang. Sebarang kena dapat agi bejalai lalu dema tauka disanduh pangan sida iya. Nyadi hari maya nya sigi nyau udah tengah hari. Nyadi utai ke derumah nadai nama-nama mah laban sida ke belaya nya tadi endang tak sebelah tanah ukai dalam rumah. Nya alai utai dalam rumah dia nadai nadai utai nama nya nadai bisi utai rusak nya dia dah. Nya alai semua utai ke digaga sereta didiri ke bala sida paling serumah dikena nyambut pengerami nikah anak iya jalang ku jaku nya dah. Endang nadai rusak nadai nadai utai ngachau. Bedau baka nya mega magang. Pia mega semua pemakai enggau utai irup ke disedia ke sida iya ba pengerami nya enda agi mayuh bedau deh tegu. Nya alai inya pulai ngagai julan ke ditaban ke sida ke bukai lebuh ke charut ke nyau ri tengah malam nyentuk ngagai tengah hari nyin tadi. Julan tu ku cherita lalu dilalai kaki iya dingum. Entah dini ke ni alai aki adi ngum ngelalai ke iya nya lebuh orang charut nya. Kitai enda nemu ah. Semadi nya udah datai derumah memagang orang nya baru dingum madah ke jawa pasal julan ke bisi ba bilik iya. Haa jawa perlu mai isan iya dua iko nya ensali enggau kupa mansang ngagai bilik dingum ngambi ka betemu enggau Julan. Nya alai nama enda meh pengaga sida sebuat lebuh ke betemu nya deh. Tang meh lebih agi ga tudah kupa laban iya nya meh keterubah iya nya tadi meda julan. Siku anak dara peketan ke deka jadi enggau anak iya lansam. Nya alai kupa lalu merap julan udah bekau jawa ke ngasuh seduai iya bekelala enggau pangan diri. Iya kai deh. Nyau gatal beta rekung tu nadai utai kena ngkurah iya neh. Uhh ti bisi utai kena neruju bagi ka ne pia bagi iya. Ngagai bala kita aya anak uchu kita ke ninga yen tadi. Aaa diatu kitai nya tadi ngenang sida sebuat ke begiga ke orang ke pedis. Orang ke enda dapat angkat enda dapat bejalai sereta bisi kedua nya tadi nyau enda dapat bejaku. Empa pemendar sida ke bejamah tu eh sereta dipasung bala ular belalang. Mayuh amat sida nyeku jerita sida ke merinsa iya ke pedis ne tadi. Ukai utai ke empat lima buah ruai uhh penuh alai nugong ke sida nya. Nyadi kupa tadi nya tusah ti berunding ke orang ke mayuh bendar pedis laban ne bala belalang. Iya irau kediri ne tadi enda tegiga ka tipang kena ngubat semua sida nya. Nyadi benung sida ke agi kiruh bintu ke sida ke pedis ne tadi dia sida tak meda siku orang tuai nyau burak bulu pala baka ke nadai chelum selambar niki ari tangga jalai penai. Asai ke udah asai ke bedau ke sida iya meda orang tuai nya. Iya enda bejaku tang lalu bejalai nuju bala sida ke gali betegaring nya tadi. Sereta kupa tepeda ke iya dia kupa lalu ngelala apai tuai nya tekala nya. Iya nya mah raja belalang ke diau ba Bukit Lanjak ke benama Aya Uban Taring Tajam Nalah Tipang. Iya nya meh orang ke merekoh ke palin enggau manyu lebuh sida ke charut nya. Raja Belalang Uban nya tadi pan lalu ngasuh Kupa ngambi ai ngena tachu pengawa berau enda tau ngena utai bukai ku iya. Au nya puas ga sida sebuat nya weh begiga ke tachu nya laban bansa Peketan tu dah enda baka kitai Iban sida jarang nyimpan utai bansa nya. Ti keti ban kati ku enda kena ngaum berau sigi tachu meh kena orang ke ba nyu licin tachu nya ti tachu nya sepa jaga udah dikena. Nya alai nyau kena lama tadi nya baru dingum nyu ti ingat ke diri nya bisi nyimpan tachu siti ah. Tachu nya tadi endang tachu pengawa berau ulih iya lebuh sida ngalah ke seraban Iban ke begiga wi tauka rutan enda jauh ari menua sida. Lebuh iya nya agi bujang menya. Nah, lama tai udah. Nyadi tachu berau nya tadi lalu dibai sereta disimpan iya. Ti ke pengingat iya menya kini au. Ninga iya bisi nyimpan tachu berau dia kupa lalu bukai guai nitih ke iya ngagai bilik iya kin. Aa udah tachu nya temu tadi kupa lalu mai ai. Ngena nya sereta lalu besuak ke iya ngagai Raja Belalang Uban nya tadi. Nyadi orang bukai sama nadai menggertik orang. Orang nya enda kala meda utai baka nya. Dini enda deh. Uhh. Nya alai sida kupas bilik enda ngelala apai tuai nya tang orang bukai sigi enda nemu sapa iya nya tadi. Udah nyambut ai ba tachu nya tadi dia Raja Belalang Uban nya tadi pan lalu engkurup ngena ai nya. Ai nya tadi lalu disembur ke iya ngagai sida ke enda dapat nya tadi. Udah iya nyembur semua sida nya tadi dia iya lalu mansang ngagai palin seduai mayu. Peda ke ne mata iya bebali chechinang lebuh iya merening palin. Seruai manyu. Eii. Nama kebuah matai che chinang. Uji kita nya uhh nyangka dalam ati iya pedis ati ka tauka iya nya tadi bisi utai ka bisi tuju iya ngayan ke matai chin chinang mung nya. Ya nya alai ba tusun ke nangkan ke tu ila nya 68 nya. Baru kita ninga au nya alai iya ka sekali tu nya ku minta ampun ngetu ditu dulu nyerangkai betul ku tu kan ngiga utai tisi ken keh engka tak bisi kena engku udah ya. Ya terima kasih ya nganti kita ke betemu baru mupuk aku lalu arap kita nya anang ninggal ka program kitai tu ba ruai rumah panjai kitai tu. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat Ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.